Дуҫтар, беҙҙең бөгөн на завтрак манты. Представляете ме, һеҙ берәй ваҡыт на завтрак манты ашағанығыҙ бармы? Минеке лә юҡ, вообще-то. Бына беренсе тапҡыр ашайым. Потому что Рәмил менән Айгөл башымды күтәрҙеләр. Хотим на завтрак манты, и все. Прикиньте, улар, оказывается, на завтрак манты ашайҙар икән. Сколько можно ждать? Давай быстрее уже, есть хочу. Рәмил вообще сыҡҡан. Беҙҙең завтрак вообще-то сәғәт 1, представляете ме, төшкө 1. Мана, мантың бешеп сыҡты, а то Рамиль ППшный завтрак готов. ППшный завтрак готов по-башкирски. Был завтрак по-башкирски вообще-то. Әйҙә, тырышығыҙ. Хәҙер ашайбыҙ. Уянып, иртәнге ашты ашаныҡ та, ҡәйенбикәм дә иркәләнеп ҡунаҡҡа сыҡтыҡ. Ҡәйнемдәргә. Иркәләнергә. Иркәләнергә. Рәмил әсәһен һағынған. Төнө буйы илап сыҡты. Әсәйем дә һағынды. Һағындым. Сәләм бөтәгеҙгә лә! Яңы йыл менән! Ой, Искәндәр беҙҙе ҡарт итә. Ой, инде былар һағынған балаларым. Һаумыһығыҙ? Эй, ҡыҙым, ни хәлдә? Һин ярты күргәнем юҡ. Ай, бер йыл күрешкән юҡ, былтырҙан бире. Ой, бында бөтәһе лә инде һағынышҡандар, инде ҡосаҡлашалар. Ой, Алла, бөтөн ерҙә любовь бында. Ой, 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 ой. Ҡалпаҡ. Эй, Искәндәрчик, килә бит. Эй, спеши. Рәмил копия әсәһе, хәҙер сағыштырабыҙ. Мына. Миңә оҡшаған. Одно лицо, Миңә один в один. Ҡара, миңә оҡшаған, миңә. Ай, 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 Зәки аға нығыраҡ оҡшаған. Төнтәк илдеге тинде. Ҡайҙа бер атып подписчиктар әйтер, күстәнәс алып ҡайтмаған ти. Мына, дуҫтар, мин әсәйгә күстәнәскә Төркиәнән алып ҡайттым, турецкий халва. Әсәймә. Ой, күстәнәс, ана килен алып килгән күстәнәс. Бер пакет күстәнәс алып килгән Төркиәнән килене. Ә мин бер халва алып килгәнем. Бер пакет бында. Мин бер халва тотоп килгән, миңә оят. Ҡайҙа минең халвам? Минең халва кәрәк миңә, сана даже ҡарға ҡуйып ҡуйғандар. Беҙ киттек ҡунаҡҡа, Ләйсәндәргә. Шунан һуң, ҡунаҡтан һуң ише һеҙгә килеп ҡунаҡ булабыҙ. Көтәбеҙ. Ярай, һау булығыҙ. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ? Привет! Как дела? Хорошо. Да? У меня тоже хорошо. Идем собирать налоги. Привет! Сәләм! Привет! Ой, дуҫтар, был минең Луиза һеңлем. Һеҙ аны бер ваҡытта ла күргәнегеҙ юҡ, потому что ул мине бер ваҡытта ла ҡунаҡҡа саҡырмай. Привет! Та, ҡарағыҙ әле, уйнап башы. Иртән килә ята. Сәләм! Сәләм! Ҡайҙа һеҙҙең табыр? Берәү генә что ли? А? Где ваш табыр? Азат, был минең ҡустым, ике туған ҡустым Азат. Ул занимается английским языком, преподаватель английского языка. Ҡара әле бында, Азат. Һиңә реклама эшләйем дә, уйнап башы. Очень хороший учитель английского языка. Владеет 5 иностранными языками в совершенстве. Вот Азат. Әйтәйһең? Почти. Почти. Был Азаттың ҡатыны беҙҙең киленебеҙ Гүзәл. Ана аяғын сисә. Ул беҙҙең, ни, врач-терапевт, аяҡ врач-педиатр, аяҡ терапевт, ай, терапевт, собственной персоной. Вот. Гүзәл, әйтәйһең? Вроде әйтмәй. Я уже надоел, Был минең наверное. ҡустым, как всегда, артымдан эйереп тик йөрөй. Постоянно минең артымдан эйереп тик йөрөй. Ҡайҙа килмәйем, ул шунда, короче говоря. Минең ҡойроҡ. Был, короче, дуҫтар, минең кейәүем, Луизаның ире, уға сниматься нельзя, потому что ул не эшләй. КГБ-ла, прикиньте. Ой, бында Айгөл уже маз килеп, ана аш бешереп йөрөй. Күрәгеҙме минең уңған киленемде? Ҡунаҡҡа килеп өлгөрмәгән, уже ана биш бармаҡ бешереп ята. Эй, башҡорт ҡыҙҙары шулай ҙа инде. Ана оҫтайып ҡына баҫҡанда поза принимать иткән модельный. Короче, дуҫтар, бына был минең ике туған һеңлеләрем. Ләйсән, который эшләй КГБ-ла. Луиза, һеҙ аны ғүмерҙә күргәнегеҙ юҡ. Әйтәм бит, ул мине ҡунаҡҡа вообще саҡырмай почему-то, белмәйем. Бер ҙә саҡырҙылар, шуңа Аллаһ әкбәр. Бына Луиза, минең ике туған һеңлеләрем улар. Вообще яп-яҡын. Беҙ вообще, между прочим, бер туған һымаҡ. Потому что беҙ бергә үҫтек, бергә уйнап. Мин уларҙы эшләттем. Ай, они на меня работали. Детский садик. Ох, былар, дуҫтар, бөтәһе лә минең племянниктар. Мына быныһы иң оҡшағаны миңә, бит. Ҡылансы. Ой, минең племянниктар, племянницалар. Марз килеп уйнайҙар. Бәләкәй генә бүләктәр яңы йылға. Хәҙер бүләк итәм. Быларҙы, короче, береһен дә төшөрөргә ярамай, шуның өсөн ошо бына һуҙам да алығыҙ. Так, носкиҙар. Ярай, чисто символически. Был носки, Азат, һиңә. Лови, һине күрһәтергә ярамай, давай, лови. С Новым годом. Так, был прикольный носки. Так, размерын тап килергә тейеш, туҡта, һуҙып ҡарайым. Что-то прикольное. Илгиз, выбирай, һиңә носки или зубная щетка менән пастамы? Һиңә же тоже командировкаға носки. Вот это прикольные носки, надеюсь, хәйер һиңә. Уларҙы күрһәтергә ярамай, дуҫтар, улар бөтәһе лә в органах эшләйҙәр. Ничего не могу поделать. Ышанмағыҙ, улар мында юҡ, беҙ Рамил менән икебеҙ генә ултырабыҙ. Рамилгә кинәтте ултыра. Ҡыҙҙар, һеҙҙе яңы йыл менән ҡотлайым. Был һиңә колготки, чтобы ҡышҡыһын өшөмәҫкә, капроновый. Капроновый чулки. Луиза, выбирай. Или ошо, или ошо, или ошо. Так, бына шампунь, кондиционер. Комплектикты бирмәйем. Давай, выбирай. Давай һиңә ошоно. Өсөн Давай. Выбирай, өсөһө түгел. Ошоно. Ага, всё. Рәхмәт. Яңы йыл менән. И, Рәхмәт. Ага. Һеҙгә Рамил рәхмәт. һиңә подарок. Рәхмәт, рәхмәт, яңы йыл менән. Ну, әйҙә, может, юҡ, колготки һиңә лучше. Эшкә. Так. Давай лучше мне этот нейбер. Нимәгә? Кондиционер. Кондиционер? А нимәгә оҡшамай, что ли, һиңә? Это не мой размер. Нимә эшләттең? Самый раз һиңә 5 XL һинең размер. Ярай, ярай, кондиционер, бар. Давай. Туҡта, бар. Кондиционер, яңы йыл менән. Рәхмәт. Ай, бүләкте кире алдым. Сәләм бөтәгеҙгә лә. Был, короче, Гөлсөм. Яңы йыл менән. Мин һеҙгә ашыҡ тотманым, шуға бүләк алып килмәнем. Мин һеҙҙе бында ҡуймай икән тип уйланым. Сәләм. Азаматик. Һеҙгә так что бүләк юҡ. Мин һеҙгә ашыҡ Көтөп ҡаламын. Ярай. Ярай, һеҙ отдельно саҡырып ҡунаҡ бүләк подарок алайыҡ. Ну, могу мына һиңә, ай, юҡ, Азамат, могу һиңә мына, һиңә 5 XL капроновый колготки ҡалды. Һин как раз һинең размер. Лиза, бар ошондай. Эй, мына Азамат, мин һиңә ошоно подарок. Он много путешествует, как раз. Вот ты много путешествуешь, был вообще-то, бля, у меня суперский зубная щетка, уйди почти что до ларта. Только рот открываешь. Эй, рот только открываешь, и прополисный, понимаю, зубная паста. И зубы восстанавливает. Да, һауыты бар, яңы тештәр үҫә башлай бынан һуң, беләһеңме? Давай тут. Как раз булмаған да. Пользуйся. Ярай. Бер яңы мин бер тапҡыр ғына теш йыуҙым. Гөлсөм, һиңә 5 XL колготки тороп ҡалды, кәрәкме? Яңы йылға. Гөлсөм, 5 XL капроновый колготки тороп ҡалды, кәрәкме һиңә? Гөлсөм, мына һиңә яңы йылға ни, носки. Мин һыймаҫ ул. Нимә эшләп һыймай тиң? Паша, ҡара, боттарын ҡара. Значит, мына ошондай ботинки кейә. И мына ундай 38 носки һыймай тиһең. Ай, 38, я, конечно. Ҡара, рәхмәт әйтмәй, һыймай тип ултыра. Был 5 XL колготки берәүгә лә кәрәкмәй. Үҙең кейәм инде. Үтмәне, үтмәне. Минеке ине бүләк юҡ ине, аптырап һалып алдым да киттем. Думала, что прокатит, не получилось. Никому не нужны, даже Ләйсәне лә алманы. Хотя ул кейә 6 XL. О, дуҫтар, ҡарағыҙ, нимәндәй Ләйсән бешергән утка. С лимоном. Эй, был өрәк икән. Өрәк утка булмай. Утка нимә була? Өрәк була. Ә, өрәк, өрәк. Үрҙәк. Үрҙәк, короче, дуҫтар, ҡарағыҙ. Бына киш кистәгәндәр ҙә өрәкте баҡырҙа лимон күтенә лимон тыҡҡандар ҙа. Его пытали. Прежде чем приготовить, его пытали. Ай-яй-яй. Смотри, сколько у него ран. Бында Франкенштейн. Или как там, Франкенштерн? Или как? Франкенштейн. Һин минең шатлыҡ илем, юҡ. Юғалтыу табыштары. Һин минең һағыштарым. Улар, короче, үлешеп баралар шикелле уже вообще. Кто там из бани вышел, а? Кто там из бани вышел, а? А, это ты, да? Ты что такой красненький из бани вышла? Ну что, как тебе понравилась наша баня? А? Никак. А? Никак. Ну-ка, я сейчас тебя не отпущу. Скажи, понравилось. Как? А то меня, Женя, тебя не будет больше любить. Ну-ка, скажи. Люблю. Любишь меня? Давай, поцелуй меня. Поцелуй. Полотенце туда. Скажи, Милюшеня, я тебя люблю, и поцелуй. Мгм. Күрәгеҙ, мине ярата. Еще раз поцелуй. Я тебя тоже люблю. Ой, ты мои краснощечки. Я сама возьму, пупсик мой маленький. Вот апайым да ҡунаҡта. Ҡунаҡҡа килдек. Мында былар әле нимә ашап тора. А был вот башкирская домохозяйка. Башкирская домохозяйканың баштары, һеңлеләре беҙ ҡарап тора. Был посуда йыуа инәң башы. Беҙ тирләп бешеп, ҡарағыҙ әле мынау һеңлеләргә инәң.